Wo fana na wena, wona wo fana na wena, u Xikwembu xa hina. Wo fana na wena, wo fana na wena, wo fana na wena, u Xikwembu xa hina. Madyambu lamanene hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Amen. Mo ni xeweta mfundhisi Marungana, khensa swinene na ku nyikiwa nkarhi lowu. Xeweta tibishopo ta hina, malandza ya Xikwembu haleni, na vomhani mfundhisi na tiko hinkwaro. Xikwembu xi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Yesu, amen. Hosi a yi pfuni yi hi katekisa. Yi na majaha ma mina mambirhi laha leri nga hala i sivara wa mina leriya sivara a nga na xisivarhana sivara lava nga se luya un'wana ha mahlo ku fana na mina i jaha ra mina amen photocopy ya mina halleluya se va fanele va swi vona ku loko hi ku hi le ntirhweni hi va hi hi vula yini hikuva a ni rapela va nga hi vonanga kaya se namuntlha va fambafamba na mina hinkwako va ka va vona ku hi tirha njhani amen Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Yesu va ka Chauke ha mi xeweta hi ri karhi hi vula mhaka ya leswaku chavelelekani a ka xiyimo lexi nkosi a wu pulaniwi ene ku hava munhu a nga ta swi veka ku rini rini ku ta va na nkosi hi lava ku endla 1 2 3 swi wela ka ti-incident ko va swilo leswi swi pfukaka swi humelerile hi nga swi hleketangi ene xin'wana va ka hina hi nga xisani nkosi wa vava nkosi wu na pain ya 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 kona ya muxaka wa kona swi fanele ndyangwini loko ku lovi papa wa ndyangu ku na pain ya ya swona ya ku rila papa na loko ku lova mhani a ti fani ti-pain ta kona naswona swi na pain yin'wanyana na loko ku fambi n'wana kumbe un'wanyana kumbe kokwani i rifu mara rifu rin'wana na rin'wana ri na ku vava ka rona mara Xikwembu hi xona xi xi hi kotisaku xi hi pfuna xi hi horisa hi kota ku ya emahlweni Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa amen hosi a yi mi pfuni yi mi endla hi tintswalo mi chaveleleka Xikwembu xi mi nyika matimba ya ku ya emahlweni mi nga luzi ku tshemba halleluya hosi a yi pfuni yi hi katekisa prophet maxewetiwa kwaleyo ndzhaku xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa o a ni ku i prophet okay sorry amen hayi swi ya kona hayi loko mi za mi swi vonisa sweswo swi le ku tlhambukeleni hi ku loko se hi ngo hi vo muprofeta lero hayi swi ya kona hayi swi ya kona loko mi za mi xewetisiwa sweswo a hayi swi ya kona amen hi lava ku ya a ritweni ra xikwembu eka buku ya daniel chapter 9 ta hlaya verse number 1 hi hlaya na verse number 2 yona yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri ta daniel loko a khongelela va ka vona Hi lembe ro sungula ra ku fuma ka Dariyosi n'wana Ahasuerus wa rixaka ra Vameda, loyi a vekiwile ku va hosi ya Vakalediya, mina Daniele a ndzi ri eku hlayeni ka matsalwa, ndzi anakanya ta malembe ya 70 lawa muti wa Yerusalema wu fanelaka ku tshama wu ri rhumbi. Hilaha Hosi Xikwembu xi byeleke muprofeta Yeremiya hakona. A hi hlayeni ku fika kwala. Loko no ti tata ni nga ta ka ni nga heti na tinhlavutelo ta kona ti nga ta ti tele ngopfu mo hi endla sweswi. Amen. Mo ni ku ka n'wina rito ra Xikwembu ri na matimba swinene. Ene loko hi ri hlaya hi ndlela leyi hi ri dyondzisa ku navela ku navela na tintsumi ta le tilweni. Amen. Rito ra Xikwembu ri ri loko Xikwembu se xi lava ku vulavula kumbe ku lava ku chumayeriwa tintsumi ta le matilweni ta hlometela haleno misaveni ti lava ku vona ku xana nhlavutelo leyi hina hi yi kumaka haleno misaveni. Hi yihi? Hikuva titsumi to rhumiwa, ntsumi yi nga rhumiwa nchumu lowu ku ri gift yo karhi kumbe nyiko yo karhi yi phutseriwile. Ntsumi a yi pfumeleriwi ku pfula ndleleni yi vona ku ku na yini. Mara loko swi ta ka mfundhisi Marungana hi vona va nga na mpfumelelo wa ku loko se swi fiki ka vona va phurumula nyiko liya va pfula va vona ku ku na yini. Mara ntsumi yi tlhela ya ha navela ku mara kulukumba luya a nga va nyikiwi yini lahaya ndzeni. Se mo ni ku ka n'wina, n'wina na mina hi naveriwa na hi tintsumi ta matilo. Ha naveriwa. Nhlavutelo leyi namuntlha yi nga ta va kona laha yi naveriwa na hi tintsumi ta le matilweni ta manyana ti hlometela loko ti za ti hlometela swi vula ku na ndhawu ya kona ti hlometelaka hi kona ko va na ximbhovani nyana yin'wana yi sukumeta yin'wana yin'wana yi sukumeta yin'wana ntsumi yi hlometela yi tlhe yi yingisela ku lava ku twa leswi namuntlha swi nga ta chumayeriwa Amen. maswo ku mi katekile Amen. Se laha hi hlayeke kona la ku ya dyondzisa hansi ka nhlokomhaka leyi nge khongelela va ka n'wina sukani mi yima mi khongelela va ka n'wina khongelelani va ka n'wina vafundhisi va le ku khongeleni swikhongelo swa vafundhisi loko swi hlangana na swikhongelo swa n'wina ku mi khongelela va ka n'wina swi ta tirha swinene khongelela va ka n'wina Muti wun'wana na wun'wana Xikwembu xi pfuxa munhu loyi a nga ta khongelela muti wolowo ku ya emahlweni. Vo tala hi pfuniwa hi vakhalabya na vakhegulu lava khongelaka. Loko ko famba vona ku ta va na problem. Ndyangu wolowo wa ha yimile hi ku ku na loyi a mi khongelelaka kwala rixakeni. Ku na un'wana Xikwembu xi nga n'wi pfuxa ku a khongelela muti wolowo. Se Daniel Laha eka buku ya Daniel u ri hi nkarhi wa ku fuma ka hosi Darius mina Daniel ni khongerini emahlweni ka Xikwembu ni khongela ni ri karhi ni pfula na matsalwa amen ni khongela ni ri karhi ni pfula na bibele ni ri karhi ni hlaya matsalwa ni anakanya hi ta malembe ya 70 lawa tiko ra Israyele ri fanelaka ku va evukhumbini na Jerusalema yi va yi ri makhumbi ma mbindzimuxiwile kumbe yi ri rhumbi ku ringana malembe walawo. Se xikhongelo xa Daniyele, Daniyele a khongelela va ka vona a ku Xikwembu ni khongelela va ka hina hi ku dyoherini hi rivaleni. Xikhongelo xa mina we Xikwembu, ni kombela ku u hi chucha laha evukhumbini. Phela vo Daniyele a va ri mahlonga etikweni ra Babilona. Hlonga a ri pfuki hi nkarhi lowu ri wu lavaka. Hlonga a ri dyi swakudya leswi ri swi lavaka. Hlonga a ri hlambi hi nkarhi lowu ri wu lavaka. Hlonga a ri finingeli nkumba lowu ri wu lavaka. Hlonga a ri tleli henhla ka mbedwa lowu ri wu lavaka. Hlonga a ri holi. Hlonga ra xanisiwa. Hlonga i hlonga. Se a va ri mahlonga atikweni leriya. Se a khongela ku we Xikwembu hi pfuni hi huma evuhlongeni lebyi. Se loko a ka a khongela a pfula na Bibele a ya hlangana na vhese leyi nge le ka buku ya muprofeta Yeremiya leyi nge mi ta va eBabilona kumbe evuhlongeni ku ringana malembe ya 70 mara loko malembe lawa ma hela Oh, yes. mi ta tshunxiwa etikweni rero Amen. mi tlhelela ekaya eYerusalema Amen. se Daniyele a ku khongeleni ka yena swi vula ku ku khongela hi fanele hi khongela hi ku hi hlaya na rito ra Xikwembu tinhlamulo ta hina ti ta kota ku kumeka ku hatla ti fika hi fanele hi khongela hi tlhela hi hlaya na matsalwa lawa ma fambelanaka na leswi hi swi khongelelaka naswona aka mhaka yo khongela hi fanele hi kongoma ku hi lava yini loko mi lava movha khongelani mi bye Xikwembu ku ni lava movha wa so Xikwembu xi ta mi nyika wona loko mi lava yindlu khongelani Xikwembu ku ni lava yindlu ya so a hi manipulate hi ya le na le ha kongoma mo ni vula leswi a leswi swa chavisa nyana ma swi tiva ku ku na vavanuna lava zondhaku vavanuna van'wana hi mhaka ya ku n'wanuna loyi ku na sesi loyi a fane a n'wi tekile ivi a chava ku kongoma a gangisa a vula a hlwela Ivi n'wanuna un'wana loko a fika a kongoma a ku na ku rhandza ni la ku maka muti na wena. Ivi mi kuma ku luya a ku mhaka leyi i khale ni yi rindzerile a vhe a pfumela. Loko a pfumela n'wanuna luya a chava ku vula ku ya humelela yini loko a hlangana na n'wanuna luya loko se a ka a rhandzana na munhu luya u ri u ni tekeli munhu wa mina mara a nga vulangi nchumu a nga kongomanga van'wana timbilu ti le ku vaveni va twa inge vo tekeriwa kasi u yo hlwela kongoma u nga ta zondha vanhu va nga ku dyohelangi nchumu hi ku tsandzeka ku kongoma van'wana va swi hatlisela a no mi nyika xikombiso ku mhaka ya ku kongoma yi na nkoka ngopfu se Daniel a khongela a ri karhi a kongoma amen se loko a khongela a kuma ku malembe ma 70 hi wona ma nga pimiwa se a tshama hansi a hlayela malembe lawaya se loko a hlayela ntsengo wa malembe Israyele yi ri Babilona a kuma ku malembe lawaya ma fikile u khongela a kombela ku chuchiwa na vanhu va ka vona a ri ndzeni ka malembe ya ku chuchiwa mara a nga swi tivi mara u ya swi kuma bibeleni se loko a kuma ku nkarhi wa ku va tshunxiwa wu fikile loko a langusa exitulwini xa vupresident a kuma ku president leyi fumaku i president Darius un'wana wa rixaka ra Mameda mfumo wa Mameda a wu fuma na mfumo wa Maphezhiya se nawu wa vona a wu ri henhla ngopfu hi ku a ku ri tipresidente timbirhi ti nga banyisa milawu ti tirha swin'we nawu wa mameda na maphezhiya a wu nga cinciwi se presidente leyi a yi fuma a yi huma ka rixaka ra mameda loko a tshame exitulwini Daniel a kuma ku nkarhi wo chuchiwa wu fikile mara president leyi nga tshama xitulwini a hi yona xikwembu xi nga yi vekela ku yi va chucha a hi fambeni swin'we va byeleni kwalaho ku mfundhisi va le ku chumayeleni eyi nkarhi wa ku va chuchiwa wu fikile mara munhu loyi a fanelaka a va chucha a nge se nghena xitulwini Darius a tshama xitulwini ku ringana 30 wa malembe mara malembe ya ku Israyele yi tshunxiwa ma fikile se vo khomeletiwa hi president leyi nga tshama xitulwini hi ku a yi vekeliwangi ku va chucha se Daniyele a nga nyanyuki he hi nga nyanyuki vuton'wini a nga nyanyukangi a pfaya ka Darius a ku hambi wo hlwela u ta suka ku nghena loyi a nga ta hi chucha wa hi khomeleta dyana ro hetelela wa huma ku nga ri khale a nga nyanyukangi daniyele ene a nga byelangi vanhu lavan'wana hikuva van'wana a va ta ngungumela va bye darius va ku u ta suka kwalano phela hi chuchuwini malembe ma hina ma fikini hi wena u hi khomeletaka se daniel a kuma ku xiyimo a xi kahle hi nkarhi wolowo a tlhelela bibeleni a ya hlaya matsalwa a ya kuma ku president leyi fanelaka yi va chucha i president Cyrus ene Cyrus a nge se nghena exitulwini loko mi hlaya buku ya Ezra mi sungula ka chapter 1 ya Ezra mi ta twa hi ta Cyrus laya se a kuma ku loyi a fanelaka a chucha i Cyrus se Daniel a tiyisela ku ba karhi Oh, yes. wa ku Darius a suka xitulwini Amen. loko nkarhi wu fika wa ku Darius a suka xitulwini ivi ku nghena Cyrus Daniel a ku aha Cyrus wa mina u Oh, fikile yes. Ay, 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 ay. va ndyangu vhiki leri ka ha tshami Darius xitulwini Amen. mara mo ni ku eka n'wina ra ta siku la Cyrus a nga ta nghena Yes. mi ta chaveleleka aka xiyimo lexi Yes. Yes. Cyrus loko a fika u chucha timbilu ta hina Amen. Cyrus loko a fika wa hi chavelela Amen. Cyrus loko a fika u cinca xiyimo Amen. Cyrus a nghena evuhosini se Daniel a swi vona ku ya ni khongelini is enough va ka hina swin'wana swi lava ku hi swi khongelela swin'wana swi lava ku hi tshama hansi swi vulavuriwa kunene Amen. Khisimusi leyi na tshemba ku swi le ku vulavuriweni swin'wana mos ta ka ta khomiwa timithini mindyangwini a mi le ku dyoheni swin'wana swi lava ku vulavuriwa kunene hi mhaka ya ku swi ta nyanya ku onhaka. Se Daniel a kuma ku Cyrus u nghenile xitulwini, mara Cyrus u relaxile hi ku i presidente ya nyuwani naswona yi le ku fumeni ka tiko. Daniel a ta hi hala tlhelo a fika a tshama a ku, Cyrus, you are the only hope to Israelites. You are the one who is worthy to liberate us. Our hope is in thee. Ah, mi xi twi xilungu na ah, hi lero xota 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 xota. Hallelujah. A ku ku tshemba ka hina hi wena ntsena. Amen. Hi wena u faneleke u hi chucha laha vuhlongeni. Se Cyrus wa hlamala kasi ku endleka yini hi ku mi ni kulini ku ni tiva vanhu lava ri mahlonga ene yi ri Cyrus loko a nghena yena Cyrus a ri wa rixaka ra Mapersia. Presidente liya yi nga huma a ku ri ya rixaka ra Mamede. Loyi i wa rixaka ra Mapersia. Naswona yi ri Cyrus a nga tivi hosi Xikwembu. A ku ri muhedeni. Mara Daniel a ngungumela a ku wena Cyrus hambileswi u nga yi tiviku kereke ku tshemba ka hina ku le ka wena u nge se tshama u kandziya ne le kerekeni hi wena u fanele ku hi chucha se Daniyele a pfula matsalwa a komba Cyrus a ku wa ri vona vito ra wena Cyrus u tsariwe Bibeleni u nge se beburiwa u profetiwile hi vaprofeta vo Isaya va profeti hi wena vaprofeta lavo tala va profeti hi wena ku hi wena u nga ta chucha rixaka ra Israyele endzhaku ka loko ku huma presidente ya vungani hlayela tipresidente leti nga fuma ndhawu leyi u ta swi vona ku hi wena presidente leyi vuriwaka na vito hi wena Cyrus na vito leri nga la Bibeleni i Cyrus se hi wena u faneleke u hi chucha aka xiyimo xa kosi hi wena u faneleke u hi chucha aka xiyimo xa ku hanya hi nga tirhi malembe lamo tala hi wena u faneleke u hi chucha emavabyini ma hina hi wena u faneleke u hi chucha aka xiyimo lexo tika. Moya wa Xikwembu wu nghena ndzeni ka Cyrus. Cyrus a tlakuka a ku eka tiko, Mina Cyrus, Xikwembu xa le matilweni xi ni nyiki matimba ya ku faya tigeti ta simbi Oh, yes. na ku mbindzimuxa tigeti ta koporo ni hlahla ndlela ne le xihlahleni. Jehovha u ni nyiki matimba ya ku chucha rixaka ra Israyele. Amen. Rixaka leri ra Xikwembu ra chuchiwa. Oh, yes. Yi ri Cyrus a tsala papila Hey. a ba na xigandlo a teka mapapila a ma photocopy ma famba ma ya ka tihosi na tihosana a papilweni a ku tsariwe ku ndhawu yin'wana na yin'wana eswifundzheni hinkwaswo swa tiko ra mina Yeah. la ku nga na masalela ya rixaka ra Juda kumbe Vaisrayele ni kombela ku mi va chucha va tlhelela kaya. Ayayayayayaya loko mi ba mavoko mi ta ni nyanyisa a ku ni kombela ku mi va chucha va ya makaya Amen. la ku nga na masalela ma mati wa masalela just a remnant Amen. masalela phela i ti-survivors i vanhu lavaya va ku vi na tinyimpi kun'wana van'wana va dlayiwa va fa ku sala lavana lavaya vo kota ku ya ripota ku mani mani a nga ha ri kona se a ku ni kombela ku masalela lawa ma nga kona ma chuchiwa ma ya kaya munhu ku eka n'wina swa endleka ndyangu ku yo sala masalela na mukhalabya ka ha ri hava na mukhegulu ka ha ri hava mara Xikwembu xi ta wu endla ku ndyangu wolowo wu tlakuka ku sele masalela. Amen. Yes. Xikwembu xa tlakusa masalela ku huma rixaka ra matimba endzeni ka masalela. Amen. Cyrus a ku masalela hinkwawo ma tlhelela eYerusalema. Amen. Twanani papileni ra yena ku u tsala yini ni la ku heta. A tlhela a tsala ku ni kombela ku vanhu valavo hinkwavo mi va nyika golidi ma n'wi twa Cyrus o mi nyika yini Amen. va nyikeni golidi va nyikeni na silivhere aka minkarhi ya namuntlha a va ta byeriwa ku va nyikeni na mafestere ya ti-aluminium va ya maka tempele ya Xikwembu Yes. tekani leswin'wana timovha A ta va ta byela ku va nyikeni na timovha, va nyikeni na mabazi, Ah. va nyikeni na swihahampfhuka, Oh, yes. va tlhelela akaya ka vona. Amen. Cyrus loko a fika ku teka ku va na singita rin'wana ri ta ku na gandlati ra xiyimo xa le henhla leri nga ta mi hlamarisa gandlati ra kona. Amen. Va nyiketeriwa. Se Cyrus a ku, "Ho! Loko ma ha endla sweswo swa ku ma ha va nyika tigolidi, ni kombela ku mi ya le ku nga hlayisiwa swibye leswiya swi nga tekiwa hi Nebukadnetsa loko a hlasela Jerusalema. Fambani mi ya teka tinhundzu hinkwato, tikhapu ta swilalelo, tipuleti ta le kerekeni, mali ya le kerekeni leyi nga tshama yi tekiwa hi Nebukadnetsa na tigolidi, hinkwaswo leswa nkoka, swibye swa nkoka swi hlengeleteni endhawu yin'we, swi tekeni hinkwaswo mi nyika rixaka leri ri famba na swona akaya. Aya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 . Hi yihi mhaka leyi mi yi tisaka mfundhisi Mashami nge se khongela endyangwini na le ka vaakatiko hinkwerhu hina hi nga laha? I ku vutomi bya munhu byi na Cyrus wa yena. Mara mhaka yikulu swi lava n'wina mi yima mi khongelela ndyangu wa ka n'wina. Khongelelani rixaka ra ka n'wina. Loko mo langusa ndyangu wa ka n'wina mi ta swi vona ku ku laveka Xikwembu lahaya. Mi nga va zondi mhani lavaya, mi nga va zondi papa lavaya, va lava ku khongeleriwa. Vana lavaya mi nga va zondi, va lava ku khongeleriwa. Sukani mi yima mi khongelela rixaka ra ka n'wina, ku ta va na ku cinca ka xiyimo xa le henhla. Mi nga ka mi nga khomiwi hi tingana. Cyrus a nghena a cinca xiyimo. Va ka hina loko Yesu Kreste a ta misaveni u ti tanihi Cyrus ku ta chucha vabohiwa, ku chucha lava nge le mavabyini, ku chucha lava nge le vusiwanini, ku chucha lava nge le ku xanisekeni, ku chucha lava nge le vuhlongeni, ku chucha lavaya na lavaya. Na kwala ndyangwini pfumelelani Cyrus a teka ndzhawu. Va ka hina loko Darius a ha tshame xitulwini, rivalani hi promotion ntirhweni. Loko Darius a ha tshame xitulwini, a ma ha ta famba hi milenge, movha mi ku mi wu lava, rivalani. Loko mi ku mi tirhela Darius, u to tlhela a mi byela ku loko wa ha tirha laha khampanini leyi, rivala hi ku xava movha. Swi tiveni ku mi tirhela Darius. Ene ve ri Darius a ri kahle ngopfu hi administration. Na loko a huma xitulwini, tiko a ra ha n'wi lava ku a fambisa tiko. Moni ku eka n'wina Darius u ta huma va ha n'wi lava. Mara moni ku eka n'wina swi pfuna yini va ha n'wi lava Darius mara n'wina mi ku mi xaniseka? A va n'wi lava vona va tiko ra yena leri a ri fuma, mara Israyele a ri va yi ri yi ri vuhlongeni. A huma va ha n'wi lava. Ni ri Darius u ta huma va ha n'wi lava. Ku nghena Cyrus loyi a nga ta kota ku mi pfuna. Ni khongela ku hi nge se nghena ka lembe ra 2023 Xikwembu a xi rhumeli Cyrus wa n'wina. Kwalaha ndyangwini a xi rhumeli Cyrus. A ni swi tivi ku Cyrus hi wihi. Va langusela mi nge le kusuhi na vona. Mi ngo swa endleka ku ri mina Cyrus wa wena. Va byele mi ku swa endleka ku ri mina Cyrus wa n'wina. Aleluya, a hi khomaneni kahle. Aleluya. Laha swi ni dyondzisa ku hi fanele hi hlonipha munhu un'wana na un'wana. Hi ku papa swa endleka ku ri vona Cyrus wa mina, na n'wina swa endleka ku ri n'wina Cyrus wa mina. Hi lero ha pfunana hinkwerhu ka hina. Na ku tshemba na ku pfumela ku Cyrus a ko va xifanyetana xi ku xi tijikajikela kwalaha tikweni. Israyele yi ri ku hluphekeni, xa ha ri xitsongo, xi ku xi tihuhwela na vana van'wana. Kasi Cyrus hi yena a nga ta chucha rixaka. Va ka hina na khongela hi vito ra Yesu. Swa endleka mindyangwini ya n'wina ku ri hava nchumu swo koka mahlo, mara moni ku ka n'wina ka vana va lava nga kwalaha kaya mi le ku kuriseni ka Cyrus. Xi le ku kuleni Cyrus laya. U ta mi chucha laha ndyangwini, u ta mi endlela swilo leswi a mi fanele mi swi tirheli 30 years, a swi endla hi 3 months. I Cyrus. Xikwembu xi ta mi pfuxela Cyrus ka vana va lavaya. Xi ta pfuxa Cyrus. Mfundhisi Mabasa, vana va lava ngo hayi loyi n'wana loyi u fita ku ya xikolweni xa lava vo dyondza mintirho ya mavoko hi ku swa mabyongo swo hlaya hayi a swi lunghi. Xikwembu xi endla ku ku huma n'wana wo dyondzisa metse na sayense, ku huma scientist ka loyi a va ku hayi loyi a ya ya dyondzela mintirho ya mavoko. Xikwembu xa n'wi endla Cyrus mfundhisi wa mina, xi n'wi humesa a cinca xiyimo. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Se loko na ha heta swi vula ku evuton'wini hi fanele hi dyondza ku lehisa mbilu hambi hi hlangana na swiyimo. Malembe ya ku Daniyele na Vaisrayele va chuchiwa tikweni ra Babilona a ma fikile. Mara Darius a ha ri xitulwini a tlhela a heta 30 wa malembe a swi dinga munhu loyi a nga ta lehisa mbilu ku Darius a za a huma xitulwini ku nghena Cyrus va kota ku tshunxiwa. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. A hi khongeleleni rixaka ra ka hina mara hi nga rivali swin'wana swi lava hi tshama hansi tanihi ndyangu swi vulavuriwa swi lunghisiwa Xikwembu xi katekisa vutomi byi ya emahlweni aleluya khisimusi leyi mi kuma nuna na nsati va ri ku holoveni ma ta ku holoveriwa yini a wu yi kamangi kahle colgate leyi a wu fanela u yi sungulela hansi la u yi ka un'wana ha yi sunguriwa laha henhla ku vhe ku nga ha hlamulaniwi ku vhe kusuka nyimpi yikulu ka papa na mhani hi mhaka ya colgate fambani mi ya tshama hansi mi vulavula ku marapela malembe walamo tala ka tanga ho ta hi ta holovisiwa hi colgate hi makamelo ya colgate ku a wu yi kamangi swona a wu swi voni ku ku na sathana la ndzeni la ku na dayirasi a nga tshama xitulwini hi nga n'wi pfumeleli a hi fuma a hi endleni ku Cyrus a fika ku va na ku cinca amen sweswi mi kuma va ku ku na mithini wa female hi fanele hi ta hi ta vulavula hi lunghisa leswiya na leswiya munhu a vuya a ti dakusini munhu o o ti endlisa ku va ta ka va ta ku ha loyi hi nga zi hi n'wi nghenisa mithinini o swi endla hi vomu ku a nga se yi ta solveka mhaka sweswo i solve and lava vo taniya mithini va hubuteleni nampundzu mi fika mi ku ndhawu yini va ku ahee mi ku ha hi tele ku ka ha ri mpundzu hi ta vhe hi khoma mithini ri nge se hisa dyambu ri nge se za va ya hela mi ta n'wi kuma ha ri kahle ivi ku kota ku lunghisiwa timhaka swi kota ku tshamiseka swin'wana ku lava ku tshamiwa hansi swi vulavuriwa mi to vona swilo swi kota ku famba kahle Cyrus wa n'wina va ndyangu u kona ene u ta mi pfuna mi ta tshunxeka Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa xi mi chavelela mi le vukhumbini vhiki leri mi le vuhlongeni timbilu ti le vuhlongeni vhiki leri vurhongo a byi khomi vhiki leri ku yiwa hala na hala mara munhu ku aka n'wina loko Cyrus a fika u tisa ku cinca evuton'wini bya n'wina katekani hi vito ra matimba ra Yesu Kreste n'wina a mi nga tirhi mi ta tirha n'wina tikhampani ta n'wina a ti yimini ti ta ndlandlamuka loko Cyrus a fika swa kahle swa endleka Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa na mi ni le ku khongeleni ku Cyrus wa mina a fika a ni le ku khongeleni mi ni la ku tleni ka yindlu ya dawulu story va ka hina hayi swa Foster hambi ko gonya yin'we room hambi ko hambi ko gonya yin'we pastor ntsena ni tlela henhla hayi hayi ta gonya yi ta gonya ni navela ku siku ra ko siku ni pfula ku yindlu ni mi rhamba na n'wi mi va kona ni ku leswiya ni nga tshama ni swi chumayela hi leswi le ku endlekeni a hi fambi hi ku vona hi famba hi ku pfumela a ni silivhere na suku i swa yehovha a ni mini n'wana wa xikwembu swi vula ku silivhere na suku i ndzhaka ya mina na mina hi ku swa papa mina swi vula ku swi ta endla swilo leswi a hi langusi xikhwama hi tshemba xikwembu ku va na pulani xikwembu xi hi tiyisisa yi humelela swo kota ku endla se ni kombela ku loko ni ku ni tlela le ka rhumu ya le henhla ni nga hundzuki wo tonga hi ku a ni ma swi vona ku no va ku pfumeleni hi ku se u ta twa ku lava ti-down story lava va tonga ngopfu loko hi fika getini hi fanele hi rhanga hi va foyinela hi ku va ta hi twa ku sungula ho a ni mi tongeli Cyrus wa mina u yo fika u yo fika Cyrus xi dumini yi dumini fridge lembe leri endyangwini wa n'wina na xigubu xa mati xa 5 liter yi ri hava nchumu loko Cyrus a fika yi ta tala hi xixevo yi cinca na madumelo fridge u twa yi ku yi ku hwi yi ku kholokholokholo yi tele yi ku hi hi lero ku na swixevo swo munhu yin'we kwala Cyrus a mi fikela n'wina mfundhisi Marunga hi khongeleleni a hi bele a hi bele mi yisa mahlweni ntirho wa n'wina a hi bele Xikwembu mavoko ah mara saka bele Xikwembu mavoko ha ah mi mi nga be mavoko nga ku mi bela mina a ni ri belani mi mavoko a hi bele Xikwembu mavoko a hi nga aveni a hi bele mfundhisi mavoko mina a ni ku va yingiseleni a yi nga amen ni vula mina kokwani male a ni ku va yingiseleni laha ni nga khoma kona mina very darius A nge se fa wa ha ri ku fumeni. A yi ka amen. Ni vula laha mina ni nga twa kona. Ene hi va Chauke loko Darius a ha ri ku fumeni ni rivalani promotion. Rivalani ku tlakusiwa. Rivalani hi upstairs. A yi ka amen. Mara loko Cyrus a fika swa n'wina swa fika. A yi ka amen. Se va ri meka leswaku kurisani Cyrus mi kha mi n'wi kurisa kahle hi ku siku rin'wana i ta tisa swilo swa n'wina. Halleluya. A hi ta swi kuma kwihi sweswi? A hi nge amen. A hi ta swi kuma kwihi sweswi? A hi nge amen. Hi swi kuma Jesu hi swi kuma ka Jesu. Va ka Chauke swa tika namuntlha mi le Babylon mara Cyrus wa ta i ta n'wi humesa Babylon a mi veka ndhawini ya kahle. A hi nge amen. Minkarhi yo tala loko karhi hi hanya hi fambeliwa hi vamakwerhu wa hina hi twa ku vava. Ene hi twa ku vava ku ri ku hi ya rivala ku Darius le xitulwini. Mara loko Darius a suka xitulwini Cyrus a ta swa hina swi ta tshamiseka. A nge amen. Ku na vanhu van'wanyana ni hi tsaka na loko va kha va hi fuma va Chauke hi ka hi nga swi tivi ku va Darius. A hosi ya hina a yi fambisa kahle kasi hosi ya wena byi ku fambisa kahle mara ti khome promotion ti khome ntirho wa wena ti khome mucato wa wena mara immediately a step out ku nghena serious swa wena swa thawusa. A ni bile a mi tika hikuva vanhu vo tsaka hi le ku hayi va tshamini ka hi fuma kahle kasi va pfali ku vana va nga tekiwi va pfali ku mi nga wu kumi mudende va pfali ku mi nga kheguli mara immediately la suka swilo se swi famba kahle. A nge amen. Va ka Chauke makwerhu is no more ma rila namuntlha mara mundzuku mi ta tsaka. Lexi nga kona hi nga n'wi zondi Darius a wu se hela project ya yena. A nge amen. Ma tiva kun'wani a hi dyondzeni ku hanya na vanhu lava hi swi vonaka va hi koti mara hi hanya na vona. A ni nge va dlayi. A yi beni kan'we xikongolo mo a hi dyondzeni ku hanya na vona hambiwe. A va byele mo a hi dyondzeni ku va tiyisela. Halleluya. Xikwembu xi hi pfuni. Sesi n'wandhove be strong. A nge amen. Be strong. Tshemba Xikwembu. Wa ta serious. A nge amen. Swa matimba swi ta endleka. Siku rin'wana ta vuya dyin'wana dyo ndii. Dya ndii dya na number plate. Loko ya n'wandhove dyi ku ndii. Ti fika dyi yiva dyi ba mahasa dyi ku n'wetsi. Va va ta kokwani a i mani xi ku hi mina. Va ku swi endlise ku yini serious se yi fikile. A nge amen. Ana loko se serious se a fikile i kokwa serious. Loko se a fikile swa matimba swa endleka. Halleluya. Chavelelekani va ndyangu. Xikwembu a xi mi pfuni. A hi tiyiseni xiyimo lexiwani. Swa hundza hi nyana swona. Mara Xikwembu xi nge hi tshiki. A nge amen. Va Chauke swa humelela. Last week va Chauke kwala tlhelo la a hi lahla vanhu va 4 muti wun'we 4 kwala kwala tlhelo kwala. La vhiki mugqivela lowu ku hela ku tona. Swa humelela. A nge amen. Se vonani xiyimo xexo mabokisi ma ri 4 la. Ma swi vona swi vava njhani? Ma va twa vanhu va lava ku na loko va va ha ri kona lava nga va hanyaka ku va ku tirhiwini swinene. A nge amen. Xikwembu xi mi pfuni xi mi katekisa. Hi hanya kwala misaveni swilo swi humelelaka. Let us admit ku swa humelela. Mara Xikwembu xi ta hi pfuna. A hi yimeni hina hi kota ku yima hi ta hi khongela. Na ku ya khongela xikhongelo xin'wanyana. Mi ni landzelela. A hi yimiseni mavoko. Wherever we are, mi ni landzelela. A hi nge Xikwembu. Xikwembu. A ku khensa. A ku khensa. Khensa tintswalo ta wena. Khensa tintswalo ta wena. Khensa rirhandzu ra wena. Khensa rirhandzu ra wena. U lo yima na hina. U lo yima na hina. U lo hi lwela. U lo hi lwela. Hi lowu ndyangu. Hi lowu ndyangu. Wa ka Chauke. Wa ka Chauke. A ka Mtele. A ka Mtele. A va khongelela. A va khongelela. A va khongelela. A va khongelela. Tanihi rito ra wena. Tanihi rito ra wena. Leri hi khongelela va ka hina. Leri hi khongelela va ka hina. Ndyangu lowuwani. Hi wu veka mahlweni ka wena. Veka mahlweni ka wena. Ngopfungopfu. Ngopfungopfu. Papa na mhani. Papa na mhani. A va khongelela. A va khongelela. Hi ri va nyikeni tintswalo. Hi ri va nyikeni tintswalo. Va nyikeni matimba. Hi ri va nyikeni matimba. Na vamakwavo. Na vamakwavo. Va mufi. Va mufi. A va khongelela. A va khongelela. Leswaku mi va tiyisa. Leswaku mi va tiyisa. Na vana. Na vana. Va mufi. Va mufi. A va khongelela. A va khongelela. Leswaku matimba lamantshwa. Leswaku matimba lamantshwa. Eka xiyimo lexiwani. Eka xiyimo lexiwani. Hi vito ra Yesu. Hi vito ra Yesu. Hi pfuneni. Hi pfuneni. Mi hi kotisa. Mi hi kotisa. Mi hi lwela nyimpi leyi. Mi hi lwela nyimpi leyi. Pfunani ndyangu lowu. Pfunani ndyangu lowu. Mihleketo ya vona. Mihleketo ya vona. Yi tshamiseka. Yi tshamiseka. Loko rito ri dyondzisiwa. A va ri twi. A va ri twi. Ri va pfuna. Ri va pfuna. Ti-preparations hinkwato. Preparation Leti nga ku endliweni. Nga ku endliweni. Kwala ndyangwini. Kwala ndyangwini. Yimani na vona. Yimani na vona. Mi va pfuna. Va hlangana. Va vulavurisana. Va vulavurisana. Hi vito ra Yesu. Hi vito ra Yesu. Amen. Amen. Bele Xikwembu mavoko. Thanks very much, Mfundhisi, for the word, powerful word of God. Ti-revelation ta n'wina ti ta tika ti cinca loko namuntlha mi ta hi leyi mi vuya hi yin'wanyana ku ri munhu a nge mi khomi ku mi yimi kwihi ku ri Xikwembu xo xo mi komba ku namuntlha hlawutelani leswiwani swi hi pfuna a xi pfuni va ndyangu ntsena swi pfuna na hina loko ni ya ka mashoje ni ya ka gofu ni ya ba hi rona va ta swi tiva ku chuvela futhi swi va ya ba ndlela yin'wana no tiki yin'wana a yi nga amen a swi kombeli u swa Xikwembu swa pfuna van'wana kun'wana a yi nga amen yi nga vi na pride ka rito ra Xikwembu swa mina hayi it's not about you it's about all a ku heteleleni Yesu ta tlakusiwa a yi nga amen va ndyangu be blessed chavelelekani bava Eric tanihi murhangeri wa ndyangu lowuwani aka majaha encourage vamakwerhu ku ya mahlweni hambi swi te taniwani a yi nga amen Xikwembu xi ta hi pfuna kokwani Chauke tiyani swinene tiyani swinene swa humelela hi hanyisa sweswi tiyani Xikwembu xi ta hi pfuna a yi nga ameni na mukhalabye va kona kokwani Jack loko va vuya va byeleni ku a va tiyi a yi nga ameni a va byelanga nchumu va ri swiyimo a yi nga ameni a tiyeni va tiyisa kahle kahle loko ku ri na vanhu lava twaka ku vava loko xiyimo xi fikile i vatswari swi nga se fika ka n'wi va vamakwenu mara vatswari yo va va twa ku vava a yi nga ameni mara va tiyiseni hi ta va tiyisa na hina tanihi vafundhisi a hi kume risimu ro yimbeleleka hi kombela va ndyangu va hi nyika switiviso ivi loko va heta hi ta kombela mfundhisi Mabasa va ya va hi pfalela hi xikhongelo a hi kume risimu ro yimbeleleka hi yimbelela.